Mam? Dad? Mae yna rhywbeth wi angen weud 'tho chi. Wi'n... Um, wi'n pleidleisio plaid. Wi 'di gwybod ers blynydde fod y pleidiau eraill ddim yn rhoi ymlaen. Wi 'di jocan cefnogi Llafur er mwyn trial ffito mewn. Ond y tro hwn, wi'n gorfod bod yn onest a phleidleisio dros y blaid sy'n mynd i sefyll lan drosta i. Mae 'na sôn am gyflwyno pleidleisiau Saesneg, am ddeddfe Saesneg. Mwy o bwerau i'r Alban a Gogledd Iwerddon, ond beth amdano ni? Ni'n haeddu'r un pwerau â'r Alban, ond wneith hynny mond digwydd os yw plaid yn Llundain yn ymladd drosto ni. Pidwch â becso, plîs. Wi'n hapus. Ac yn falch. Wi'n pleidleisio dros blaid sy'n mynd i wneud ei gorau drosto ni. Ydych chi erioed wedi ystyried cefnogi Plaid Cymru? Beth am fynd amdani eleni? Plaid Cymru, yr unig blaid sy'n sefyll yn gadarn dros Gymru.